Чӑваш Ен ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствинче пӑхса тухмашкӑн экономика пӗлтерӗшлӗ тӑхӑр программа сӗннӗ. Вӗсенчен иккӗшне мускавсем тӳрех ырланӑ. Раҫҫей хыснинчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Сӑмах мелиорацие тата ҫӗрулми туса илессине аталантарасси пирки пырӗ. Мелиорацие аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех шӑвармалли ятарлӑ техника туянмашкӑн унӑн ҫур хакне саплаштараҫҫӗ. Республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илекенсене те хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑхсем пама тивӗҫ. Калӑпӑр, ҫӗрулми управне туса лартмашкӑн, склад валли ятарлӑ оборудовани туянмашкӑн, логистика центрӗсем йӗркелемешкӗн субсиди парӗҫ. Тӑкаксене 30% таранах саплаштарӗҫ. Чӑваш Ен бюджетӗнче ун валли 28 миллион тенкӗ ҫурӑ пӑхса хӑварнӑ. Мускав мӗн чухлӗ парасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Унччен ҫӗрулмишӗн субсиди паман. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх министерстви халӗ ӑна валеҫмелли йӗрке хатӗрлет. Патшалӑх енчен финанс пулӑшӑвӗ памалли ҫӗнӗлӗхсем чӑваш хресченне иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстерес туртӑма вӑйлатмашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Пилӗк-ултӑ ҫул каялла илнӗ тупӑшлӑх шайне каллех ҫӗклессе шанас килет. Игорь Поручиков, Республика.